Hey, ¿qué pasa, gente? ¿Cómo estáis? Pues bueno, hoy voy a traer algo diferente y va a ser una cosa que me habéis pedido en algunos vídeos, ¿vale? Unos packs de efectos de sonido. Y bueno, esto os lo voy a regalar yo porque sí. Mirad, las canciones que utiliza el Rubius en sus vídeos, pues eso está ahí. Ahí os lo dejo comprimido, ¿vale? Para que vosotros lo descarguéis. Os dejaré el enlace en la descripción. Y pues nada, mira, aquí tenéis el enlace de los efectos de sonido que ocupa 98 megas y el enlace de las canciones del Rubio que ocupa 382 megas. Como es lógico, las canciones ocupan más. Pues bueno, le dais a descargar, os lo descargáis y donde se os quede, ¿vale? Se os quedará una carpeta como esta de efectos de sonido y de canciones. Pues bien, os voy a enseñar los efectos de sonido, algunos, ¿vale? Por ejemplo, agitando espada. Este, por ejemplo, me voy a callar, porque si no... ¿Veis? Mirad, vamos a darle otra vez. ¿Vale? Esa es la gita de espada. Pues, ¿qué te digo yo? Este, por ejemplo. ¿Vale? Un disparo. Muy bien. Este es el disco rayado. Muy bien. Este, Fatality. Fatality. Muy bien. Ese de Gay. Tenéis bastante, ¿eh? Tenéis aquí... qué sé, mira, un pedo. Por ejemplo. Tambores, también mola. Para un redoble, para cuando se vaya a caer, pongo algo, ¿vale? Muy bien, este... Terrorist Win. No sé, hay bastante, ¿eh? Este... Vale. Este... Yeah. Ahí están todos los que se suelen utilizar en los vídeos, ¿vale? Están aquí. Y vale, ahora, las canciones del Rubius, pues las que él utiliza en sus vídeos, ¿vale? Por ejemplo, esta es muy famosa en sus vídeos, vamos. Vale, lo que pasa es que él la coge de por aquí y la pasa para adelante. Pero veréis. ¿Vale? Pues, por ejemplo, esa. Esta, por ejemplo, no sé cuál es, pero bueno, a ver. Vale, esto. Sí, muy claro, famosísima. Pues aquí tenéis todas las canciones que utiliza Rubius en sus vídeos. Voy a poner otra más por si... Bueno, esta tampoco... A ver, esta... Esta, mirad. Todas las que utiliza el vídeo, el Rubius en sus vídeos. Bueno, yo creo que ahí van bastantes. Ya vosotros borráis si queráis alguna o la quedáis o como queráis. Bueno, pues vale, estas son las canciones del Rubius y los efectos de sonido. Yo utilizo el Sony Vegas, por ejemplo, pues efectos de sonido. Os pongo aquí A, ¿vale? Y bueno, pues importo un vídeo de donde sea, de mis últimos vídeos, ¿vale? Aquí de Action, ¿no? Por ejemplo, aquí. Este mismo, que es el último que he hecho. Mirad, pues... Bueno, lo paso aquí. El vídeo se le da no, ¿vale? Y... ¿Vale? Vamos a tirar eso. Se escucha el vídeo. Lo que pasa es que no lo tengo editado, por eso se ve así, ¿vale? Pero yo pongo aquí esto... y... pues se escucha, ¿vale? El sonido, ¿vale? Es fácil de utilizar. Bueno, pues yo os he traído... yo creo que algo interesante, ¿no? Yo, si queréis más de esto, pues... Bueno, os dejaré el enlace en la descripción, ya lo he dicho, ¿vale? Y si queréis más efectos de sonido o lo que queráis, pues me lo comentáis y ya está, ¿vale? Pues nada, adiós.